I pačato sunso mo le Devlesko t'avel pe tumende, kai thodan tume akana ta šunen kia vorba i sunto le Devleski. Adžes mangav tutar, phrala, phejo, te les tuke 4-5 minuti, aj te thos serio kan kia vorba le Devleski. Ke kadi si o žutimos kai avel tuke ana čeri. Manglemas tu te les kadi vorba kai avel anda rajo, sar o vas le Devlesko kai alundžol karing čo trajo. Te san ande jek duk, te san ande jek problem, te san ande jek dar, te san ande jek nasvalimos, aj te trubul tu jek solusiona ka čo problem. Adžes kamav te anav tuke kudi solusiona, kai si la jek anav, aj bušol Jezus Kristus. Kamav te vorbiv tusa, kai dedulmut či rudžis tu. Tu kai ačhares ande čo ilo, ke durilan katar i khangeri, ke durilan katar o Del, aj ke šudrilas o kamimos ande čo ilo, aj reslan te daras, ke či maj san skepime. Reslan te šudrol o kamimos ande čo ilo, aj hasardan čo anguno kamimos. Kamav te vorbiv tusa, kai daras ke san nasvalo. Kamav te vorbiv tusa, kai naj tu pača ande čo trajo, kai naj tu pača ande či cera. Kamav te vorbiv tusa, kai daras. Kamav te vorbiv tusa, kai či maj ačhares tu sunsome ando trajo. Tu kai dikhes tu tele ando trajo. Kamav te sikavav tuke so phenel i vorba le Devleski. Aj so de deku či san le Kristoske. Aj pe kado kamlemas tusa te bolda ma karing o trušul le Kristosko. Aj te dikhas khetane so andas amenge o Kristo, kana gelo po trušul pi Golgota, de 2000 berš palpale. I pervo buči kai andas amenge o Kristo, žanas savore, sas o skepimos. Aj kudo si konfirmasiona tuke adžes, ke naj pala so tu kerdan vaj so či kerdan ke san skepime. Numa pala so avilo Jezus, o šav o žuvindo le Devlesko, so vo avilo te kerel, konik nas dosta pravdo te kerel, konik či birindas te anel tuke so vo birindas te anel tuke. Aj kade deku či sas so vo andas, kai khanikas te nas kudi possibility te pučil, nas barvalimo kačisosko manuš, te anel le Dadeske, te šaj avel o bezerh la lumako jehtime. Numa bišadas peske jekhe šaves, aj vo gelo, aj vo mulo, aj po trito džes vuštilo, aj kade si kai andas o skepimos, puterdas le vudara le skepimaske. Aj adžes, muro phral, adžes, muri phej, tu kai thodan čo pačamos ando šav o žuvindo le Devlesko, sar so phenel i Bibla, kudo kai pačal avela skepime. Tala ke tu thodan čo pačamos ando šav o žuvindo le Devlesko, na maj muk ka o dušmano te xoxavel tu, na maj muk kaj luma te athavel tu, ke tu san xasardo, ke tut naj valoro, ke tu san lezno, niči, tu san počindo, tu san počindi katar o rat o kuči le Kristosko. Aj kana o Kristo mulo po trušul, phendas jekh vorba: Dade, sagataj. Aj kudela vorbasa pizdas palpale inferno, pizdas palpale le dušmanos, adžes pizdel i dar palpale anda čo trajo, adžes pizdel o gindo palpale, kaj phenel tuke ke či san skepime. Sa so čordas o dušmano katar o Adam, so xasardas o anguno Adam, andas les amenge palpale amaro dujto Adam, aj kudo si o Jezus Kristus, o šav o žuvindo le Devlesko, kaj avilo te del pesko trajo anda tute aj anda mande. I pača kaj čordas o dušmano katar o Adam, andas la tuke palpale o Kristo. O skepimos kaj čordas katar o Adam, andas les tuke palpale o dujto Adam, aj lesko anav si o Jezus. Ande kudo šaj pačas, ande kudo šaj bizis tu, ke vo šora či mukela tu, o Jezus si amensa, phrala. Makar si cajtora phare, makar le situacioni phenen amenge aversar, me pačav so phenel i vorba le Devleski, aj vi tu trubul te pačas so phenel i Bibla. Tu kaj daras, trubul te pačas so phenel i Bibla, ando Johanes 14:27, ke o Kristo das tu peski pača, aj či maj trubul te daras, ke vo del tu peski pača, či del tu i pača kaj del tu i luma, ma del tu peski pača. Anda kodo resevin kudi pača akana, anda anav o kuči le Kristosko. Mangav te vulel o Duho le Devlesko pe tu. Mangav te vulel i prezencia le Devleski pe tu de kote kaj san. Tu kaj thos kan kaj vorba le Devleski akana, pe kado minuto akana, pe kado segundo so šunes kadi vorba, o Del paruel tu, o Del lel tu taro gindo čoro, aj thol ane tute pesko Duho, thol ane tute peski puissance, thol pe tute peski zor, aj makhel tu anda pesko bulej, te vuštes opre, aj te žas angle po drom le Devlesko. I dujto buči so andas amenge o Kristo, kana gelo po trušul de 2000 berš, sas o sastimos. Tu, muro phral, kaj san nasvalo, fama gelan ka doktoro, Ai pendas tuke ek chori vasta, pendas tuke ek choro nevimos. Ai kudo nevimos daradas tu, kudo nevimos kai andas tu ko doktoro shudrardas tu. Ajes mangav te les opre cho pachamos. Ai te pachas so penel i vorba le Devleski. Penav tuke pai parcha le Devleski. So le doktoro chi birin te keren tuke, so le draba chi birin te keren tuke, so i teknologia chi biril te anel tuke, cho pachamos andi vorba le Devleski sastarel tu ajes. Sar so penel i vorba le Devleski, t'avel tuke kerdo pala so pachas. Ajes trubul te pachas ke andel dukha le Kristoske san sasto. Ezaia 53, verso 5. Ande leske dukha sam saste. Ai kado si ajes so tu trubul te pachas, ke kana gelo Kristo po trushul, andas tu ko sastimos. O kino le Kristosko andas tu ko raduimos. O rat le Kristosko andas tu ko skepimos. Kamav te dikhav tusa skurto i trito buchi anda soste gelas o Kristo po trushul. Sikavel i Bibla ke o Kristo gelo po trushul, ai andas amenge i pacha. I pacha peske dadesa, le rayosa, ai i pacha t'avel tu ando trayo. T'avel tu i pacha ande cho ilo. Ai kamav te vorbiv tusa kai nai tu pacha. Tu kai daras. Daras ke san nasvalo. Tu kai daras anda che shave, anda so jala pe lensa. Tu kai daras ke pharajol chi tsera, daras anda chi juvli var ke anda cho rom. Tu kai daras katar but bucha. Ajes me pachav ke i vorba le Devleski shinel o lanso la darako, tele pa tute, ke o trushul le Kristosko liberindas tu. Aleluya. I shtarto buchi kai andas o Kristo kana gelo po trushul, sas o sunsomos. Ai kamav te vorbiv tusa kai dikhes tu chororo, tu kai dikhes tu tele ano trayo, tu kai dikhes ke nai tu valoro, vai kai dikhes ke chi den dosta le manush pe tu, kamav te dikhav tusa so penel i vorba le Devleski pa tute. Ando 2 Korinti, kapitolo 8 ai verso 9. Penel ke vo kai sas barvalo, avilo pe kadi phuv, ai kerdjilo chororo, kaske tu kai dikhes tu tele t'aves barvalo. Na t'aves ferdi barvalo ando kher, vai andi matora, numa t'aves barvalo ando sastimos, t'aves barvalo andi pacha. Avilo vo kai sas barvalo, ai kerdjilo chororo, te shai aves barvalo ando raduimos. O trushul le Kristosko andas tuke sa o barvalimos le cheresko, ashunde kuchi san leske tu. 2 buh Mozes, kapitolo 8 ai verso 1. Kana le Jidevora sas phangle ando Egipto, ashile 430 bersh phangle ando Egipto, o Del tradas le Mozesos te skepil le. Kana o Israel chi mai delas po gor le Goliatosa, o Del tradas le Davitos te skepil le. Numa te lel tut ai man avri anda merimos, te lel ame avri andal vast le dushmanoske anda khasarimos, chi bishadas yekhe manushes, chi bishadas yekhe angelos. Penel i Bibla, Johannes 3:16, ke o Del kade de zurales kamlas la luma, kai bishadas peske yekhe shaves, kaske kongorik pachal ande leste, t'avel skepime. Aleluya. Ai vo andas tuke skepimos, te na mai aves khasardo, sastimos, te na mai aves nasvalo, andas tuke pacha, te na mai daras, kerdjilo chororo, te shai aves tu barvalo. Mai kerdas variso Kristo, Johannes 16:13, si te tradav tumenge muro Sunto Duho, kas te phiravel tume ande sa o chachimos. Ai te lesa sama i vorba phiravel tu, si ande late direksiona. Tut kai manai direksiona ando trayo. Ke kai zumadan prabut droma te ankles avri anda cho problem, khasailan ai chi mai janes pe savo drom te jas. Ajes o Duho le Devlesko avel tute, lel tu vastestar, ai ingrel tu ande kudi direksiona kai bushol Jesus Kristus. Kamav te mukav tu pe kadala vorbi, ai kamav te rudji ma tusar ajes. Muro Del, muro Rai, kamav te dav tu sa i gloria, sa luvudimos, anda sa le manush kai thodekan kachi vorba. Luvudiv tu Kristo anda so andan amenge po trushul, ai kamas te thas amaro pachamos, ke ande tute sam skepime, ke ande tute sam saste, ke ande tute sam e pacha, ke ande tute chi mai daras, ke ande tute sam sunsome, raduime, ai tu dan amenge cho Duho, ai ajes ame sam chire. Luvudiv tu anda sa kadi buchi, sa kudela kai thodekan, mangav te pheres lengo trayo anda cho Duho, cho anav tai chi prezensia t'avel glorifime ande lengo trayo. Aleluya, Jesus. Amen.